Nyob zoo na, kuv xub daiv tuag rau lawv lom tshuaj na. Cov me nyuam tsis foob tuaj pawg lug li no na. Nag hmo lawv tso tshuaj thaum yav tag kis, tsaus ntuj kuv mus xauj tuag tsis tau tag, tag kis no tuag tas na. Kuv muab nqa los ua tshais lawm, kuv twb dob tau ib phab no lawm. Cov no tshuav no na, tshuav tus vaj daiv ntxuaj no xwb na. Tus vaj tsis tau tuag xwb ho cov tuag tag dua li lawm. No yog tus vaj na, nyob ib leeg no xwb na. Xub no na, kuv twb ntais tag no lawm na. Ntshe muaj ib kiv me nyuam, ib kiv ntau me nyuam no xwb na. Kuv twb dob tau ib phab no lawm. Dob tau ib phab cov nyuam no lawm. Ho cov nyuam tsis foob ces kuv tsis yuav lawm, lawv lom tshuaj, lawv tso tshuaj lom ntsaum xwb xyov puas noj tau na. Cov me nyuam tsis foob na, kuv ntshai tsam lawv tso tshuaj lom ntsaum kuv tsis kav noj ces kuv lam muab rho cov foob coj los noj na. Puv peev, tuag ob xub na. Xub no twb yog xub thib peb lawm, tuag peb xub nkaus lawm. Cov ua ntej kuv tsis paub li na, xub no tes tav su los, tes tav su neb rho neb noj. Tsis yuav. Xyov yog cas ua lawm. Ob xub ntej kuv tsis paub tias lawv lom tshuaj li, xub no lawv hu maiv tuaj xwb na. Xub no ces yog yus cov kwv tij xwb, lawv lom tshuaj lawv thiaj hu tuaj qhia yus xwb. Ho luag cov qhua ces luag lom xyov luag puas qhia li na. Xyov yog ua cas ua lawv lom, lawv ho muab lom tshuaj lawm lawv ho tsis hais yus kom yus saib yus cas xwb. Yog hais tias xub no mas mus tom lawv me ntsis muv no na, mus tom lawv me ntsis muv mas lawv cia li tso tshuaj rau, ces lawv saib ces ya los rau tim kuv tsev lawm ces lawv hais tias tej zaum yog kuv, puas yog kuv yug tim kuv tsev no, puas tias kuv yog no, lawv qhia tias lawv tso tshuaj lawm no na. Kuv thiaj paub tias yog lawv lom tshuaj lawm tiag tiag na. Kuv mus xauj ces thiaj pom tuag zuj zus, thaum lawv hais los kuv ntsia ces pom tuag zuj zus, kwv me nyuam cov tsis tawm na. Ces ua ua ces cov mos laus tuag ntsawm nkaus lub qhov zoo nkaus li xub daiv liab uas loj uas tuag ntej peb leeg tau ob kiv tsib peb peb leeg yug na. Ho xub no ces kuv ib leeg yug nkaus xwb. Xub ntawd ces nws tuag ntawm qhov mus tswm nkaus peb yam nkaus na. Xub no ces tuag ntawm tswm nkaus ntawm qhov mus ib yam nkaus li na, tuag yog nkaus ib yam kiag tsis txawv kiag li na. Tso peb saib li no xwb.